Assalamualaikum kawan-kawan, ketemu lagi dengan kita di Ragam Channel. Salam sehat untuk semuanya. Oke, kali ini aku mau ngasih tahu kawan-kawan tentang mesin cuci. Untuk pengeringnya itu sering terjadi konslet atau kebakar ya. Aku ini sudah 3 kali ganti motor pengeringnya ya, karena selalu terbakar. Entah karena percikan air yang masuk ke mesin motor tersebut. Kali ini aku akan merakit biar tidak terbakar lagi. Yuk kita saksikan bersama ya. Ini aku udah bongkar ya. Bagian atasnya aku bongkar terlebih dahulu. Nah, ini untuk mengganti mesin itu susah ya, harus dibongkar semuanya. Kita bongkar dulu ya semuanya. Yang pertama kita buka yang bagian atas, lalu yang tengah ini ya, yang bodi panjang ini. Bongkar biar ketahuan semua mesinnya. Di sini saya mau memodif biar tahan lama, biar tidak terjadi terbakar atau konsletan di bagian mesin pengering. Kebanyakan di bagian mesin pengering yang selalu terbakar. Ini aku mau berbagi ilmu biar mesin pengeringnya itu tetap awet, bisa tahan lama. Jadi aku bongkar di bagian bawah sini. Kawan-kawan juga bisa mengerjakannya sendiri ya, tanpa ke tukang servis. Kayak aku juga ini berusaha gimana ya caranya biar mesin awet. Nah, ini yang mesin pengering itu yang sebelah kiri ya, yang paling tinggi. Ini yang sering konslet atau terbakar. Pas karena ini putaran mesin pencuci sebelah itu kadang suka keluar air, dan airnya itu sampai ke mesin pengering itu. Nah, lihat ini porosnya udah ada airnya, jadi air itu masuk poros, udah masuk ke lubang ini, lubang porosnya. Jadi airnya lewat poros ini. Ini ada airnya kawan, ini seal karetnya ya. Jadi air masuk ke sini, ke poros ini, lalu masuk ke lubang porosnya. Terus sedikit-sedikit juga ada yang masuk ke dalam mesin. Terlihat karat kan kawan, itu bekas air yang masuk ke mesin pengering. Mesin pengeringnya dulu dong. Toko. Nah, ini yang baru, kita ganti yang baru. Kawan-kawan juga bisa servis, gitu servis ya untuk mesinnya.
mesin pengering baru kita pasang dulu ya. Kita mulai memodif di sini biar tidak terbakar lagi dan awet, bisa tahan lama. Aku kemarin itu kurang lebih 1 tahun udah kebakar, bahkan sudah ganti 3 kali untuk pengering. Ini yang ketiganya ini. Jadi aku mempunyai ide sendiri biar bisa tahan lama. Gimana caranya? Dan lihat ding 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 ding. Nah ini kawan, aku gunakan karpet ya. Karpet itu kita tutup, lalu kita kasih baut di atasnya, ada lubang bautnya 3. Jadi air yang dari mesin pencuci yang berputar itu tidak akan menyentuh mesin pengering. Ini bisa awet tahan lama kawan, bisa beberapa tahun. Terlihat di dinding-dindingnya itu kan kotor, itu karena kayak putaran mesin pencuci itu mengeluarkan air, jadi bercecekan ke dinding-dinding. Kita pasang lubang porosnya. Kita menggunakan karpet ya kawan, karpet, jangan plastik atau apa. Ini karpet ini kan tidak tembus air. Nah contohnya seperti kayak gini tuh, itu yang merah mesin pengering, yang sebelah itu mesin pencuci. Di mesin pencuci kan suka banyak air, jadi dia masuk menetes ke bawah dan berputaran, maka air akan masuk ke situ kan. Nah di sini di bagian poros dan lubang porosnya aku kasih lem, karena di sini kan ada celah, takutnya ada air dari pengering yang merayap, jadi tidak masuk ke bagian lubang porosnya. Karena kalau masuk ke lubang bagian porosnya, pasti air akan tembus juga ke bawah, ke bagian poros mesinnya itu. Aku kasih lem biar nanti kalau ada air itu dia akan keluar, tidak masuk ke lubang porosnya. Aku kasih lem di sekelilingnya, bukan lem besi ya, karena lem ini juga lem karet, jadi bisa dibongkar kapan aja, tidak keras. Nah seperti ini. Aku kasih lem, aduh ternyata hujan kawan. Di sini suara hujan, nanti airnya akan keluar dan menyentuh karpet ini, jadi tidak akan masuk ke dalam poros. Airnya tidak akan masuk ke dalam poros. Oke, kita pasang kembali kabel-kabel yang udah kita putusin, kita rakit kembali. Hati-hati kawan, salah memasang kabel. Sebelum diputus kabelnya, baiknya kawan-kawan di potret dulu ya, biar tidak lupa kabel mana yang harus diputus, nanti disambungkan kembali. Semoga ini bermanfaat buat kawan-kawan semua. Nanti bagian kabel yang sudah disambung kita kasih juga plastik ya kawan, karena air itu seperti apa ya, seperti putaran apa, dia akan
loncat kemana-mana. Air yang keluar dari mesin pencuci itu akan kemana-mana airnya. Makanya semua komponen yang ada di dalam kita kasih plastik biar tidak konslet. Seperti transistornya kita kasih plastik. Oke kawan, seperti ini kita awal. Oke, udah selesai. Semoga ini bermanfaat buat kawan-kawan semua. Kita harus bisa, jangan mengandalkan tukang servis atau apa. Kita pasti bisa kawan. Sukses selalu buat semuanya dan sehat selalu. Salam dari kami, Ragam RNR Channel. Jangan lupa subscribe dan like dan komen. Makasih.